Nabi Allah Nabi Rabbi ya Rabbi Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum ya ahiwani dengarkan kiasan kepada mandiri kullu nafsin saikatul mauti tiap-tiap nem bernyawa menanggung sakit mati indah lah dapat dibanding lain ilu lagi ninda bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari nan biasa matahari tarabi dari matinya mangkul turun angin yang tangkas kayu-kayuan saumpama kape dipusi angin tarabangka wakatu itu na dajal lalape mandayo insan bagage-gage nyawala kalam nyawala rare tidaklah dape nemai mau mande iyo lalamo alam badompak bumi na leba habinya pija maka Madinah anyone ninda amai baitul maka di 10 sawatu dajal tak dape lalu ke situ ada sebabnya mangko begitu inna malaikat membela beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alam mulai hilang guru lah mati tobat naninda diterima mulai eloklah tobat di zaman begini nak jangan menyasar kemudian hari sebuah lagi kasidan yang banyak jangan ditiru ba'alemu badak dek tubuh kadang lah berapa rantak dek sununan panjang hati italanjak gunung jalura lah bak kata awak kalau daging neng katolan naga sanyo nen halal sagantang secupa tetapi tak tentu tampe talata kok dedese di lapanan kantolan naga sedangkan dek bermatom kami tak bakuca apalagi di lantiang jengce cibadak yo ini itu dusana ledusana alayla daya
illallah iyola ada Allah iyo Tuhanku Rabbi ada amar itu dayo Rabbi imakal sabana beliau rasul dari kulipat Allah lah di dalam denagari makamat adina tiadu banan Tuhan ada malaikannya oh Allah debarana kade sufa'adu dari junjungan kita di kami menyambung Orito decurito denan tadi kan disambung anju delai mantu kami sambung ala dengar dosa ababnya dekarano dikanakan ke kami bata aduh dekade nendelapa nani kona amonyo aku lagi rekan kami dah sudah atanyo tanyo dilayangkan ala di mukobat asamo asabana diuntuakan ke kami bapa aduh letanyo kan yo sabanta acaku dikulima dengan tauhid dengan tolan antanyo samparono lenyo pade lainan tolan antanyo terbagi denyo ampe adenan itu amonyo delai satu alam emper satu ala ditolan apa areso ita pia dengan sabaluno nandi jawab atanyo di akhir pengajian ala kami jawab atanyo yodai lallah la ilaha illallah ya mulai Nabi dan Muhammad Rasulullah illallah ala ana ini wa mana kamala dusana bisa minta ya mulai saminta rode selapa akan barusa illallah ala ana ini wa Umarinan pengajian sapatayo Karano pengajian ada pentian gitu pentian sekali di bidang agama Islam agama gitu Adalah surga juta dan ada di dalamnya Odele tinggalan di kita yo kamanjalankan saja Adalah yung ay sudaro Odele andai dan tolak
di dalam alam, carilah guru alim yang kiram. Oh wahai saudara, andalah dengar urang yang mukmin de mandapi pangajaha karena usia dari alumma penatakan hati kapal kulima. Oh sampai tergantung amal dan iman, la ilaha illallah dijadikan jalan, jalan ke kampur ke Tuhan Rahman. Oh dagang batulah itu tumpangan. Oh nah jangan sansai di simpang jalan, jalan bersimpang kiri jo kanan. Siapa kita sange bacinto, idle kasih jo sayang. Tuhan jo anakku lima olah pinta jalannya, olah dekat padu guru oleh nam dalah tanya, olah kalau jalan oleh banyak simpangnya. oh janji lai ko sampai, Alade aja ko tibo lepam lima leko kurang tarang. Oh siyo sajo nalade laki to badaga. iya inale berbakal oleh kembali pula. Laki to nalade mangato la ilaha illallah. Oleh de menyebut nama, oleh Tuhan yang besar. Oh maknanya sidi di dalam panganan, Dia kita dekat batu dekat paham kulima. Adanan awe saudara adanan ya akhwani. Lari kapadu lema rusi, lari pintala kaji. Dan ada penen cara minan paliar tandiri. Olah de bakatu sudah dalam jalan baranti. Oh kaji lai ka guru denen de Paham lagi sudai paham kulima adalah dipaci are. Oh tentukan mana le tandu alama. udahlah menolan zat. Iyo manonan sifat. Imanonan nabi manonan usibah. Le Tuhan pun indah len dikandung jihad. Indah dikandung Di jihad nampe lesa kamili inilah ayat. Oh Tuhan mewujud kapadu diri Dari bijo mato hampir sekali, nak lebih hampir daripada diri. Indah sarupo sehingga sampai Malipatul lilwa di sini karena jadi kunci. Nabinya dalam lari pulaunya jauh, Nenerianya rencong larinya cabut, memegang kamu di kuku orang teguh. makan kekaram karena rakunan tujuh. Allah haliyun firman Tuhan, Tuhan Allah kayu dari sekalian. Alam semuanya Oleh terhaban Tuhan, Ula indah batampe Onala di mano diam. oleh indah iyo di kandung, ode jihad iyo nan anak. Oyo lesa kami isli, o kasudahan di nyobahan. Nilai sekamislihi Kasudahan paham, Odnali ada pun pandang. kasudahan nyotutu. Kepada Allah Iyo wahai datul ujung, Ana kulima oh ma ana iyo kulima. Oleh lena jangan kucuy, oleh indah iyo kapadu, oh sama tu oleh dimului.
Alan di angin lan bati Iyo dengan dunia nala kalah Iyo alam ko laku cu Nala janji tak boleh Iyo kan diganju suruh Oleh anda iyo patagu Oleh paham oleh kulima Oleh janji iyo ko sampai Oleh leko tibu aja Masukkan leko panu Alan bilang lan ko sudah Sakalona di anggota Allah dekasa mulai nyolama Lada tulang nana jawabana Allah de barak soleh kan paca Undi hati jo jantung oleh hati iyo jo jantung oh barasul iyo kan badan oh talingo iyo lapak Olah indah lada iyo pemandangan iyo mato yo de lerabu Dengan lidah nala patah iyo dengan lana isara Dengan kita nala de manganda iyo aku lenan jadi Nada letali nada kulima iyo diang nanti go Diang lada iyo nanti go Odi katu iyo sapata Odi imbau iyo saimbau Odi langkah iyo salangkah Ladi kayu sagayo Iyo lani saimbau sudah Lagi tulah pulang lada naleka padu Allah Odi lesa pasalan di badan lanan di hati di bawah Dengan itu dengan jadi Odi lesa di kulima Dengan nuai udah sabar dan ditolan lada saudara Odele soal pengajian sakian dibaca Kini yona dela tibu dala puluh de masuknya Odele masulan di kami kini kaman jawab tanya Iman nurikan kami Laisa mo tukang mencuri tu Ita di denyo tolak Iya lai sudah nembak tanya Itanya nana dilayangkan Yo kamu ko nembak samu Oh sabana nana de tahu untuk ladeka kami nan badua Odele tolan yo ditanyakan iyo ka kami nembadu masalah na kulima iyo nana tolan de parisu de kulima tak bagi ampe iyo kan itu tolan tanyo ya itu kulima dengan tauhid iyo itulah de namanya iman ku tario bagi ampe karena pula di sababnya iya pun ku sabar iya pula karenanya karena ke asalan denyo tubuh terbagi nanan ampe puluh iyo sebab lah denyo itu iyo ampe le terbaginya idele jalan lah denyo kan mati dengan ampe bude masalah puluh odele satu yo persatunya denak le kami depannya tu iyo de jalan de syariah iyo namulo para tamu idele jalan lah de hakika iyo le jalan yo neng kadu jalan de hakika iyo jalan yo neng ketiga jalan yo de maripa itu yo bana le ka ampenyo itu sabab dibagi ampe lah dengan itu kode sababnya odele jalan ke Tuhan kita yo sabab ampe yo de banyaknya tetapi namun ada wujudnya ya Allah Tuhan dengan kaya odele Allah neko jale iyo ditolan nembatanyo ikini Allah lah dijawab dengan laksana panjang tanya iyo sabar sio tidak hilang sanitia indah akan lupa ikini dini bayar kontan dengan utang lah di muka iyo Allah lah dibayar dele utang saudara ikini bagitulah odele malayo ka elonyo hitam tutuan desi di lapar iyo indah yo akan lupa batanya puluh dan agak sikit iyo ka ujuna yo de minangnya inan marusun menggama hanya mak di dalam dadu dena
dekan kami nan paresem. Iyo dan ayo le kambana dari kami nan batanyo. Ijan nyawa nan kece orang, jan nyawa nan kece kita. Iyo nyawa yo sabananyo kan kami iyo de pareso. Ika masuk nan ka tubuh kita. Iyo lai si nyawa nangko. Ijo kulimanan mano. Iyo mano lai kulimanyo. Tolong yo de tunjuk akan. Iyo di mukola nembasamo. Kok baru pu iyo de ba pintu apa de namanya. Oh di mano lah de pintunya talata di tubuh kita. Iko lai panayo de ba pintu de nana curah papakan jua. Orang manium de kanyawa siapa bana de orangnya. Di mano nyawa dan bapita di mano bana de antinya. Iyo tolong yo de jalekan iyo le ohai de saudara. Cuma sekian dari kami badu. Idle dari desa lapan. Odelanin sekarang nangku. Idle tolong nela jawab dalai kami ala de batanya. Oh sabar jangan hilang ayo desa niti jangan lupa. Tolong bayar kontak. Iyo utang alan di mungku. Kini dikandakan karekan kita. Lagu neranca buanan sero atau ko lagu o siran takudo o atau ningko lagu modal kini ko atau ko lagu jo model lamo atau ko lagu Minang kini ko di mano kan sanang hadirin basamu o gadang nenjo kete itu ojo mudo. Idenan dihibur bana hadirin basamu. Iyo siang lena jangan oleh bah habis masuk. Iyo melana jangan abi saja. Oh ini irama dari kami badu dari desa 8 iko namanya sebagai hiburan. Oh panjago mato oh mato iyo manantu. Aduh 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 aduh. Supaya nak jago, supaya nak nyalang sagalo ince mato. Oh tarimo kasih, oh tarimo syukur, oh alala dibari barang sadonen nado. Iyo itulah dicaronyo dari kami lah nembado. Itulah kini bagitulah. Oh dalam malaka elonyo. Jalan ondela jawala derasunya. Iyo pane dela datang, iyo belitai dela tibo. Tangan dela pane dela lapene kakak palu. Iyo palu baci citan, iyo tarabin di dado. Leba bumi nak sana ala de bapa di manjadi. Le anak buah nak kambang nagari nak rami. Iyo ikut depitu ala dari kami nan badu. Le patata la jopati tiela de kanado de mangato. Urang mulalo gilo babi duit, urang sumani gilo basampan. La gilo sakalo de makalu Tuhan berdiri nan bertanya kan.